Адӕймаги къохтӕ. Чи устур хъаурӕ си ес, чи берӕ рӕвдуд си ес. Адӕймаг робот искӕнунбӕл косунцӕ ахургӕндтӕ хъӕбӕр рагӕй, фал цӕмӕй ечи робот минкъийӕй-минкъийдӕр агувзи донӕ къохмӕ райса ӕма ӕй бахӕсса дӕ размӕ, уой туххӕй гъӕуй хъӕбӕр устур программитӕ исаразун. Еунӕг робот дӕр е арми тъӕпӕнӕй нечи хузи базондзӕнӕй, чуавӕр дзаумайӕй аразы, лӕгъз ӕви дӕрзӕг, тӕвдӕ ӕви уазал, фӕлмӕн ӕви хъӕбӕр. Ахургӕндти фӕлварӕнтӕ еу хатт дӕр ма нин балӕдӕрун кодтонцӕ еу гъуддаг: адӕймаги къохтӕн аргъ нӕййес. Дӕ къохтӕ фӕрнӕй фӕддарӕ. Уотӕ арӕх фӕззӕгъунцӕ нӕ равдисти хъайтар Гӕзӕлти Оляйӕн. Ачи уӕздан силгоймаг, кӕд ӕдӕс ӕма ӕртинсӕй анзи сӕрти рахизтӕй, уӕддӕр ӕнӕкустӕй еу бон дӕр нӕ фӕразуй. Кӕцӕй иссеруй ӕхемӕ уӕхӕн хъауритӕ, уой туххӕй ин исфӕндӕ кодтан бафӕрсун ӕхе ӕма ӕ берӕ зонгити. Оляйӕн ес дессаги къохтӕ. Зундгин къохтӕ, удта арӕхстгун къохтӕ. Руки характеризуют и человека. У Оли очень приятные, мягкие руки. То есть это идет все от души у нее. Цы хорздзинад хӕссы адӕймагӕн, йе нӕниздзинадӕн, уыдон диссаджы хорздзинӕдтӕ сты. Массаж очень трудная работа, фал нӕ фӕллайы. Нӕхӕдӕг дӕр адӕм стӕм, рынчынтӕ кӕнӕм ӕмӕ ӕрбацӕуӕм. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон цы у, уымӕй баххуыс кӕнӕм. Ӕнӕуи куыд сылгоймаг, куыд ӕмкусӕг, йӕхицӕй зӕрдӕхӕлардӕр нӕй. Оля райгурдӕй Киристонгъӕуи. Астӕуккаг скъола дӕр фӕцӕй каст уоми. Минкъий кизгӕ ма адтӕй, уотемӕй хеуӕнттӕ ма сӕнхонтӕ бафеппайдтонцӕ ӕ фӕлмӕн къохти гъар ӕма рӕвдуд. Минкъий ардӕмӕ дӕр фӕндадтӕй дохтирӕй косун. Куклатӕн дӕр уколтӕ кӕнидӕ. Сӕхӕцӕгъазидӕ ма син уколтӕ кодта. Ма зӕгъгӕ, куд кусусторон обязательно адӕми дзӕбӕх кӕндзӕн. Гъулӕггагӕн, фидӕ Тугъан раги рахецӕн ӕй ӕ цардӕй ӕма ӕ бийнойнаг Евгед байзадӕнцӕ авд сувӕллони. Ӕ фиццаг уосӕй Тугъанӕн адтӕй дууӕ кизги ӕма биццеу, дуккагӕй ба цуппар кизги. Лимӕнӕй цардӕнцӕ сувӕллӕнттӕ сӕ фиди хӕдзари. Сӕ зазимӕ бӕлцудӕй мӕ фидӕ ку рамардӕй, уӕд уоли ба адтӕй еугур минкъий. Мӕнӕ мин нӕ синхонти дӕр удта мӕ хӕстӕгути дӕр уотӕ фӕззонунцӕ. Сумах куд дружно цӕретӕ, особенно Дигорай барӕмбурдунцӕ ма внучкитӕ, ма внучки внучкитӕ, ма хуӕрти зӕнӕг. Е уотӕ дружно ма ӕрӕмбурдӕн ма нӕмӕ хецӕ фӕккӕнунцӕ. Хъӕбӕр дружно цӕретӕ, зӕгъгӕ. Тугъани цӕуӕт рагъомбӕл ӕнцӕ. Алкедӕр си райста уӕлдӕр ахурадӕ. Ӕригонӕй Оляй хъӕбӕр фӕндадтӕй медицинон дӕсниадӕ райсун ӕма гӕгъӕдитӕ равардта медицинон училищемӕ. Фӕцӕй ӕй ӕнтистгинӕй каст ӕма райдӕдта косун Киристонгъӕуи. Оли зонун скъолай ардӕмӕ. Ма царди медӕгӕ ба уотӕ рауадӕй, ма ин хестӕр хуӕри хӕццӕ дружить кодтон. Удта цард уотӕ рзилдӕй, ма мӕ киндзӕ иссӕй. Уоли уӕхӕн хъиамӕт ку адӕймаг адтӕй скъолай ардӕмӕ дӕр. Ӕз нӕ гъуди кӕун ма мӕнӕ без дела ескӕд бадтӕй. А хъиамӕттӕй некӕд неке бафеддзӕнӕй, хеуонтӕбӕл дӕр. Алкӕбӕл дӕр куд хъӕртидӕ, уобӕл десӕй мӕлинӕ. Е хуӕрти сиахстӕбӕл, уоли хъиамӕт кӕбӕл нӕййе, еуӕхӕн нӕййе. Ездон, хъӕбӕр ездон адӕймагӕй. Не гас бийнонтӕ дӕр хеуотӕ адтӕнцӕ, ма мӕнӕ цума нӕхе адтӕй хеуотӕ. Арӕхстӕй хъӕбӕр Оля. Уколтӕн дӕр тӕмӕ уотӕ арӕхстӕй ма арази неке ййафта. Мӕнӕ хатӕ адӕймагимӕ ку бакӕсидӕ, уӕд мӕй фӕндӕуидӕ никкидӕр ма ку айдӕмӕ рази ма мӕ хӕццӕ ку дзоридӕ, зӕгъгӕ. Агориуонцӕ хъӕбӕр уой туххӕн ӕма сӕйгӕ мӕгурӕй ма ин ка хъӕбӕрдӕр ӕнхус кодта. Еуей агориуон, цума хаба хеуӕхӕн адӕймаг адтӕй. Медработница адтӕй ма Дигорай больници фӕккуста, массаж дӕр кодта, уколтӕ дӕр кодта, дӕнтӕбу мӕнӕ мӕ синхон, ма айдагъдӕр уоля, уоля мин укол скӕнӕд и все. Ма ма алли зӕрдӕ цудӕй, ма ин укол кодта. Хуарз медсестра адтӕй. Хинур венитӕ фӕуунцӕ алли хузти, ма хеуотӕ дзӕбӕх бахауидӕ лӕгъуз венӕмӕ дӕр. Ма нӕ лӕг хъӕбӕр тухсӕйгӕ адтӕй, ма мин ин хеуотӕ уколтӕ кодта. Ма загъта, хӕмӕндӕр мӕмӕ маке цогъд. Ма имӕ айдагъдӕр раймӕрветидӕ машинӕмӕ ӕрласидӕ, ма ин исуколтӕ кӕнидӕ, удта фӕстӕмӕ фӕлласидӕ. Исахур ӕй хӕбӕл ма айдагъдӕр уолӕ. Ма ибӕл хъӕбӕр хъиамӕтгун ӕй, ӕз ди хъӕбӕр боз дӕн. Доброе утро! Более 30 лет в нашем коллективе работает Газалова Ольга Тугановна. За этот период она себя показала очень грамотным, очень внимательным, очень добрым специалистом. Ведь каждому пациенту она дарит свою энергию и тепло своих рук. Адӕмимӕ ӕвзаг ссары, фӕлмӕн къух у. Кабинеты дуар куы бакӕнай, ӕмӕ уыцы кабинет куы фенай, уыцы сыгъдӕг, уыцы занавесӕй простыняй иууылдӕр кружеватӕ, уӕд адӕймаг фӕстӕмӕ йӕхи фӕисы, мӕ дзы йе рдӕг низ ацӕуы, мӕнӕ цы рӕсугъд, мӕнӕ цы дзӕбӕх у, зӕгъгӕ, ахӕм рӕсугъд кабинет дӕр. Я никогда не видела, чтоб она сидела и отдыхала. Она что-то постоянно делает в кабинете, вытирает пыль, гладит. То есть она хочет, когда больной придет, это делает она все с любовью. Начиная от занавесей, кончая простынями, это она сама берет домой и все стирает. Создает в медицинском учреждении в кабинете массажа домашний уют. Кусын афтиддӕр Оляйы тыххӕй хорз ныхӕстӕ. Махӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон вӕййы, уымӕн ӕмӕ нӕ куыстат иу иу куыст кӕнӕм. Йӕхиуыл архайы, йӕ куыст зоны тынг хорз. Фӕлӕ ма мӕнӕ йӕ уды хъарм дӕр куы фӕдӕтты рынчынӕн, нӕ? Йеуӕд, ӕвӕццӕгӕн, рынчын дӕр уой ӕнкъары, ӕмӕ та йӕм фӕстӕмӕ фӕцӕуы. Дзӕуӕгигъӕуи фиццаг поликлиники косгутӕй куд базудтан, уотемӕй Оля ӕ царди устурдӕр ихӕсбӕл нимайуй адӕмӕн лӕггадӕ кӕнун, адӕмӕн сӕ уавӕр фӕррӕуӕгдӕр кӕнун. Уотӕ зӕрдӕй архайуй ӕма ӕй арӕх ӕхе уод барӕвдаунмӕ евдӕлгӕ дӕр нӕ ракӕнуй. Здравствуйте, Илона. Ци дӕ беспокоит кӕнуй, уой мин радзорай. Дохтиртӕ ниффинсунцӕ, гӕгъӕди ӕрбарветунцӕ, фал гъӕуама мӕхуӕдӕг фӕууинон. Кӕмӕ ахур кодтон, е мӕ уотӕ ахур кодта. Ӕз косун айдагъдӕр астӕуистӕги хӕццӕ. Май гъӕуама мӕхуӕдӕг спроверкӕ кӕнон, кӕци рауӕнти ес гъӕддзийнӕдтӕ, уой. Мабал тӕккӕ фиццаг уой гъӕуама фӕууинон, мӕхуӕдӕг базонон именно уоми дӕр ма ин ресуй. Алли незӕн дӕр кӕцӕй райдайай, ма кӕцӕй фӕууай, е хъӕбӕр важный ӕй. Ма бал фиццаг уой определить искӕнун. Уой фӕсте ба уже райдайӕн косун. Шейные отделе именно C7, C8 уоми ин йӕ гъолтӕ кӕрӕдзебӕл цӕфстӕнцӕ ма тогдадзинтӕ ӕлхъевунцӕ. Ма ӕз фулдӕр косун уобӕл, цӕмӕй уони сугъдӕ кӕнон уой туххӕй. Ма уӕд сӕйгӕн фенцондӕр уодзӕй. Алли дууӕ гъоли дӕр относиться кӕнунцӕ кӕцидӕр органмӕ. Ма хеуци дууӕ корешоккемӕй сесун ӕнгъезуй любой ристӕр. Ӕз косун ку райдайун, ма ести мӕхе сӕйгӕ ку нӕ фӕууй, уӕд цӕмӕй ма фӕррудуйон, уой туххӕй ӕз фӕдздзорун Миндзаев Игорьмӕ арӕх, Дзгоев Сергеймӕ. Етӕ сӕ прием дӕр ниууадзунцӕ ма мӕмӕ ӕрцӕунцӕ, цӕмӕй рудотдзийнадӕ ма ӕрхӕссон, ма сӕйгӕн банхус кӕнон, уой туххӕй ма етӕ дӕр мӕ рази лӕуунцӕ. Иронау массажист у къух ӕндзӕвӕг. Ӕмӕ Оляйӕн ахӕм къухтӕ и, ӕмӕ куы байдайы рынчынимӕ кусын, уӕд арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ фӕзӕгъы, нӕ, амӕн нӕ ацӕудзӕни, мӕ куыст ницы пайда йын ӕрхӕсдзӕни, ма йын фыдбылыз ма скӕнӕм. Ӕмӕ дарддӕр ӕй фенын хъӕуы йӕ анализтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ уже дзурдзыстӕм, ис ын кӕнӕн ӕви нӕ кӕнӕн. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ рынчынӕн йӕ зӕрдӕмӕ йӕ дохтыр нӕ фӕцӕуы, тынг бирӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ фӕзӕгъы, мӕн нӕ фӕнды уырдӕм, ӕндӕр дохтырмӕ мӕ ныффыссут. Фӕлӕ Олямӕ адӕм очереды фӕлӕууынц. Кӕд уыдзӕни мӕ очеред, кӕд бахӕццӕ, ӕмӕ та дыккаг хатт дӕр уымӕ куыд бахауон. Ӕртӕккӕ Олямӕ их сиахӕм рынчынтӕ, кӕцытӕ дӕсгай, фынддӕсгай азтӕ йӕм цӕуынц, уый у ӕцӕг. Афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мӕнӕ иу куы рбацӕуы, уӕд йӕ фӕстӕ иуӕндӕс дӕр ӕрбакӕны. Ӕз кустон раздӕр санаторий Реданти кустон. Дигорай дӕр бакустон дууӕ анзи. Фал уой фӕсте бакустон санаторий Реданти. Уордигӕй мӕ рарвистонцӕ специализацимӕ дӕр, уордигӕй фӕццудтӕн. Ма уоми бакустон двухтысячный годмӕ. Уоми дӕр Хабаев Виктор Савкузович адтӕй нӕ главврач. Ма хабарзӕрди бунӕй уоми дӕр кустон, нӕ коллектив хъӕбӕр хуарз адтӕй, фал двухтысячный годти ба нихгӕдтонцӕ санаторий. Ма удта мӕнӕ ӕрбацудтӕн первый поликлиникӕмӕ. Ма мӕн рӕстӕги куста гъеуӕд Магаев Казбек Александрович. Ма ин алли бон дӕр Хуцаумӕ дӕр ковун, е цӕрӕнбон берӕ уӕд. Мӕ сувӕллон уод минкъий адтӕй, ма мин куст нӕ адтӕй, ма мӕ райста. Хъӕбӕр хуарз коллективмӕ ӕрбахаудтӕн. Еуи немӕй хуӕздӕр. Ци нӕ дохтиртӕ, ци нӕ кизгуттӕ. Адӕймаг игъӕлдзӕг фӕууй ами. Цийнӕгӕнгӕ ӕрбацӕун, цийнӕгӕнгӕ рандӕун. Еу лӕгъуз адӕймаг дӕр нӕмӕ нӕййе. Ӕз ами косун хеуойбӕрцӕ. Нӕ синхи дӕр мин кизгуттӕ фӕззӕгъунцӕ, афонӕ дин ӕй дӕ куст ниууадзӕ. Мӕ тухстдзийнадӕ дӕр, мӕ зиани бони дӕр, мӕ цийни бони дӕр, еугур кизгуттӕ дӕр, мӕ дохтиртӕ дӕр еугурӕй дӕр мӕ рази фӕуунцӕ. Ма син хъӕбӕр арфӕ кӕнун, мӕ бон ба аци коллективӕй рандӕун нӕй. Еугурӕй дӕр хъӕбӕр берӕ уарзун, ма сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Газелти Оля фиццаг поликлиникӕмӕ ку рбацудӕй, уӕд реабилитацион центри сӕргълӕууӕгӕй куста Абайти Маринӕ. Уӕздан ӕма ӕфсӕрмигӕнагӕ Оляйӕн уайтагъд балхӕдта ӕ зӕрдӕ. Бауарзтонцӕ коллективи дӕр. Ечи рӕстӕг хуарз гъуди кӕнуй Икъоти Людмила. Человек тактичный. Больные к ней относятся очень хорошо. Постоянно ее хвалят, выражают благодарность. За столько лет работы с ней я не видела, чтобы она была чем-то недовольна. Оля коллективы мидӕг дӕр у ӕнӕхыл адӕймаг, ӕнӕ Уӕлдай ныхас искӕй кой нӕ ракӕндзӕн, искӕимӕ нӕ фӕхыл уыдзӕни. Ӕдзухдӕр кӕд искӕмӕ исты зын уавӕр и, уӕд ӕм бахаты, цӕмӕй йӕ бон уымӕй йын баххуыс кӕны. Мӕнӕ куыд хӕдзары мидӕг дӕр афтӕ тынг аив сылгоймаг, ӕцӕг ирон сылгоймаг. Наш коллектив Ольгу очень уважает и очень любит. Тепло и забота ее рук, она коснулась всех нас. Не только вот так, но и кулинарные способности. Она чаровница, скажем так. У нее очень вкусные пироги, у нее очень красивые торты. И вот я же говорю, вот рукодельница. Рукодельница и умница. Мы ее очень-очень любим и обожаем. Зӕнхи цъарӕбӕл массаж кӕнгутӕ уойбӕрцӕ ӕнцӕ, ӕма сӕ ӕрмӕст банимайунӕн дӕр багъӕуидӕ дзӕвгарӕ рӕстӕг. Спорти, ӕнӕнездзийнадӕ гъӕуай кӕнуни хайӕдти, косметологий ӕма уотӕ идарддӕр хъӕбӕр арӕх испайда кӕнунцӕ массажӕй. Дохтуртӕ куд бафеппайдтонцӕ, уотемӕй беретӕн бауӕр ӕуӕрдуни гъуддаг сӕ цард фӕддӕргъвӕтиндӕр кӕнуй. Оля арӕх фӕццӕуидӕ устур горӕттӕмӕ, цӕмӕй ӕ зонундзийнӕдтӕ фӕффулдӕр кӕна, уой туххӕй. Ахур кодтон. Хабар строгий не адтӕй нӕ ахургӕнӕг Дуракулова в Адлере. Уой фӕсте ба Питери ахур кодтон. Багаев Алихан мӕ сӕйгитӕй хъӕбӕр берӕ мин банхус кодта ӕма еци хъӕбӕр благодарный дӕн. Ӕз по схеме косун. Минуттӕ ма сахаттӕн засекать кӕнун. Мӕ рӕстӕг ку фӕууй, уӕд ӕз дӕр фӕуун. Схемӕй рахезун не нгъезуй. Именно по схеме гъӕуама косон. Ма уотӕ ку косай, уӕд ӕнхус дӕр хуарз кӕнуй. Фондз ӕма дууӕ инсӕй минуттеми косун алли сӕйги хӕццӕ дӕр. Удта сӕйгӕн фӕсонтӕ ку скӕнон, уӕд е фагӕ нӕй. Уой туххӕй ӕма раззаг поверхность дӕр гъӕуама обязательно скӕнон, уой туххӕй ӕма нервные окончанитӕ уоми нцӕ. Ма гъӕуама уордигӕй исесон. Особенно ба реберный дуга ма на животе все центральные точки у нас. И я именно должна это все освободить. Уой фӕсте ба ма исбадун кӕнун къелабӕл, ма ин шейный отдел хецӕнӕй искӕнун. Мама сӕйгӕ довольный фӕууй, уже даже дуккаг бон дӕр ин фенцон фӕууй. Хеуотӕ косӕн. Арӕх ма рамбӕлунцӕ, кӕмӕн массаж скодта, ке сдзӕбӕх кодта, ма мӕ хъӕбӕр фӕййарфитӕ кӕнунцӕ. Дӕ хури фӕрци, дан, къӕхтӕбӕл хӕтӕн. Хабар ӕхцӕуӕн мин фӕууй, конечно. Мӕ хуӕрӕ ма мин фӕййарфитӕ кӕнунцӕ, ма мне очень приятно бывает. Хабар ӕнцон дзорӕнӕй Ольгӕ Тугановни туххӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уомӕн ӕма кӕнгӕ дзубандитӕ нӕ гъӕуй. Нуртӕккӕ берӕ кӕнгӕ дзубандитӕ иссӕй, берӕ мӕнгӕттӕ иссӕй царди, мӕнгӕттӕ дзорун моди иссӕй. Фал Олябӕл ба мӕнгӕттӕ дзорун нӕ гъӕуй. Фиццагидӕр йӕ кабинетмӕ ку бацудтӕн, уӕд уӕхӕн рӕсугъд, уӕхӕн ӕфснайд кабинет разиндтӕй, йӕхуӕдӕг куд рӕсугъд ӕй, йӕ уат дӕр, йӕ косӕн бунат дӕр уотӕ рӕсугъд ӕй. Ма адӕймаг къӕсӕрбӕл ку бахезуй, уӕхӕн къӕсӕрбӕл, уӕд йӕхе ӕндӕр хузи дарун байдайуй. Адгин дзубанди ракӕнун, дӕ къӕхтӕ дӕр кӕдзос ку донцӕ, дӕ уод дӕр кӕдзос ку да, уотемӕй гъуама бахезай ечи къӕсӕрбӕл, уомӕн ӕма ечи къӕсӕри хецау кай, е йӕхе фӕббӕрӕг кӕнуй. Иу афон ме нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ мын дохтыр рафыста къухӕндзӕвд цалдӕр сеансы. Ӕмӕ ардӕм рацыдтӕн ӕмӕ коридоры куы фӕцӕйцыдтӕн, уӕд дуӕрттӕ иуылдӕр уыдысты ӕхгӕд. Фӕлӕ Оляйы дуар уыди гом. Мӕ куы бакастӕн ардӕм, уӕд Оля мӕм ракасти худгӕйӕ. Мӕ йӕ цӕстӕнгас дӕр мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ йӕм бацыдтӕн. Йӕ дзыхы ныхас мадау рӕвдауы. Ӕппындӕр адӕймаг дызӕрдыг нӕ кӕны, хорз къухтӕм кӕм бахатт, уый. Оля у бирӕ арфӕйы ныхӕсты аккаг. Мӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, мӕ йӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарӕд. Мӕ бирӕ азтӕ махӕн Не нӕниздзинадӕн ӕххуыс куыд куыд кӕна, афтӕ. Нӕ рагфидӕлтӕ рагӕй дӕр Хуцаумӕ ку фӕкковионцӕ, ку фӕкковунцӕ, нур дӕр уод фӕззӕгъунцӕ, а Хуцау устурдӕр хуарзӕн нӕ гъӕуй ӕнӕнез, ӕнӕмаст куд ан, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр ӕй мӕхебӕл балдӕрдтӕн, уотӕ ке адӕймаг ести ку реса, нике хъӕбӕрдӕр ба астӕу, астӕуи хъӕбӕрдӕр ма зӕгъун ести ресуй, зӕгъгӕ. Ма Хуцау саразта мӕнӕ хачи уолӕмӕ ӕрбахаудтӕн, ӕрбацудтӕн. Ма ме уӕндгӕ дӕр нӕ кодта зӕгъун, ам мӕнӕн чи банхус кӕндзӕнӕй, зӕгъгӕ. Фалӕ мин гӕнӕн дӕр нӕ адтӕй. Ма фиццагдӕр мин ку скодта, уӕддӕр, ӕвӕдзи мӕ ести уӕхӕн ӕдедӕр ес Хуцауи лӕваринӕй, ма ести уӕхӕн хӕччегун, зӕгъгӕ, куд зӕгъгӕ, хъӕбӕр босчи дӕн ӕз. Цуппӕрдӕс анзи алли анз дӕр дууӕ хатти ӕрбацӕун. Хайӕй мӕ цард. С 85-го года косун массажи. Мӕ бонӕй ниууадзун нӕй. Нӕ кустӕй мӕ бон нӕй. Сабаты ма хуцаубони дӕр гъӕуама ескӕмӕн искӕнон, ку не скӕнон, уӕд мӕ къохтӕ, мӕ къӕхтӕ соцгӕ кӕнунцӕ, ма сӕ уӕд уазал дони ивӕрун гъӕуй. Цӕйбӕрцӕ фулдӕр бакосун ма сӕйгити райсун, уой мӕхе здоровье дӕр хуӕздӕр фӕууй. Еу хатт санаторий адтӕн. Ма ӕртӕ бони ку рацудӕй, удта минуты зӕгъуй, ӕрбахуссай, мӕ бон нӕбал ӕй мӕ къохти биотоктӕ мӕмӕ Ма ку нӕ рамассаж кӕнун, уӕдта мне плохо. Мӕнӕн дам бадгӕй наоборот плохо бывает. Ма зӕгъун, массажгӕнгӕй нӕ бафӕллай. Ма дан, ты что, логой дан, ма сунтӕ дӕр нечем ресы. Оля афтӕ фӕзӕгъы, цас фылдӕр ахуыр кӕнон кӕйдӕр мӕхӕдӕг дӕр, уыйбӕрц фылдӕрӕй мӕхимӕ ӕрбацӕудзысты зондӕй, уыдон дӕр, мӕхӕдӕг дӕр ма цӕуылты дӕр сахуыр кӕндзынӕн. Йӕ хорз куысты тыххӕй бирӕ кады грамоттӕ йӕм и. 2009 анзи ба мин равардтонцӕ заслуженный медицинский работник Северной Осетии. Маме Мамсуров вручать скодта ма заслуженный гӕгъӕди. Уой фӕсте ба мин равардтонцӕ медаль Российской Федерации. Уой дӕр мин вручить скодтонцӕ. Мӕ хъиамӕттӕ мин нӕ иронх кӕнунцӕ хъӕбӕр боз дӕн адӕмӕй. Адӕм мӕбӕл ӕхцулӕнцӕ, мӕхуӕдӕг дӕр мӕ бон ӕнӕ адӕмӕй нӕ ӕй. Альбина ма дидингутӕ дӕмӕ бавдесон. Мӕхуӕдӕг сӕ хъӕбӕр берӕ уарзун. Хъӕбӕр рӕсугъд ӕнцӕ. Ма сӕ хӕццӕ дзоргӕ дӕр кӕун алли бон дӕр. Поливат дӕр сӕ кӕнун, хъӕбӕр сӕбӕр раухаживать кӕнун. Ма сӕйгити зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕунцӕ. Сӕ хӕццӕ ку дзорай дидингутӕн, уӕд алли бон дӕр хятӕ цӕхӕр калунцӕ ма дидинӕг кӕнунцӕ. Берӕ нцӕ, фал айӕ кислород дӕттуй, айӕ пайдайӕй адӕмӕн дӕр. Ма мӕн зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕунцӕ. Хъӕбӕр рӕсугъд мин ӕнцӕ, ма мӕмӕ игъосунцӕ. Мӕнӕ мӕн ба загътон, ку нӕ радидинӕг кӕнай, уӕддӕр рагӕлдзӕн. Ма фӕттарстӕй ма радидинӕг кодта. Зӕрдӕй рӕсугъд ка фӕууй, етӕ адӕми ӕхсӕн бӕрӕг фӕддарунцӕ сӕ алли гъуддагӕй дӕр. Газалти Оляйӕй хъӕбӕр боз ӕнцӕ ӕ берӕ хеуӕнттӕ, зонгитӕ, атомӕхсӕнхонтӕ. Мӕнӕн ӕй хъӕбӕр хуарз синхон, Хуцау уӕхӕн синхӕнттӕ алкӕмӕн дӕр раттӕд, уой туххӕн ӕма хъӕбӕр хӕстӕгӕй дӕр хуӕздӕр хӕстӕгдӕр ӕхуӕдӕгка хеуӕхӕн фӕдесли бойафонӕ дӕр ма ӕрбадзор. Къӕбӕрттӕй уайуй нӕ помощь. Ести ку рахуруйнаг кӕна, уӕддӕр дин дӕр бадавдзӕй. Удта еугурӕй дӕр тургъи берӕ уарзунцӕ, уотӕ алкӕмӕ дӕр хуарз цӕстӕй кӕсуй, алкӕмӕ дӕр фенхус кӕнуй, алкӕмӕ дӕр уайуй, еугурӕй дӕр салам дӕр ин дӕттунцӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр ма сувӕллӕнттӕ. Абитчеу Мӕскуййӕй, еу хуарздзийнӕдтӕй бафсӕдӕт, еумӕ зӕрдӕ дзоруй постоянно. Дууӕ высшее образование дууӕ институтти фӕцӕй, хъӕбӕр зундгин биччеу, хъӕбӕр гъосагӕ биччеу, ӕнӕфудаг биччеу адтӕй. Исрӕзтӕй мах разе, хъӕбӕр дружный ӕнцӕ, хъӕбӕр берӕ уарзуй ӕ мади. В слове «мама» столько тепла, столько добра, столько искренности. Ты отдала столько сил для моей учебы. Ты отдала столько сил для моего спорта. Даже когда был момент, там, я ломал чашку, я ломался морально, потому что столько занимался спортом, ты меня всегда поддерживала. Благодаря тебе я узнал, что такое танцы. И в скором будущем твоя внучка тоже будет танцевать, я надеюсь. Сколько людей ты вылечила, сколько добрых слов ты слышала за свою жизнь. Мам, хочу пожелать тебе счастья, здоровья, добра. Хочу сказать, насколько безграничная моя любовь к тебе, мое уважение к тебе. Мам, оставайся такой же хорошей, такой прекрасной. А мы скучаем по твоим пирогам, да? Как бабушка готовила вкусно. Кстати, твоя внучка очень любит твои соленья. А ну скажи бабушке по-дигорски аз. Дау. Дау. Уарзун. Мам, мы тебя искренне любим, скучаем, уважаем. Ты у нас внутри всегда. Давай сердечко, как ты показываешь сердечко? Дигорон ӕвзаги, ирон ӕвзаги ес уӕхӕн дууӕ загъди: Откоймаг ӕма силгоймаг ӕма нӕлгоймаг. Откоймаг ку фӕззӕгъӕн, уӕдта е ба уой бӕрӕггӕнӕн ӕй, ӕма адӕймагбӕл ес уод, уод, кӕдзос уод, хӕларзӕрдӕ уод, хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, Оля йӕ царди надбӕл берӕ зинтӕ фӕййидта. Еуӕй-еутӕн сӕ зӕрдитӕ нитторунцӕ, ниттӕрзӕгунцӕ. Фал Оля ба иннердӕмӕ фӕцӕй. Кӕд ӕз берӕ зинтӕ фӕййидтон, уӕддӕр ма алливарс чи адӕми, ке хӕццӕ цӕрун, ке кӕмӕ зонуй, уонӕн гъуама чинӕджийнадӕ хӕссон. Ӕма хе хъӕбӕр устур гъуддаг ӕй. Советон Цӕдес ихӕлун ку райдӕдта, уӕд адӕн хъӕбӕр тухст адтӕнцӕ. Оля, ду дӕр хечи рӕстӕг гъуди кӕнис? Дӕ сувӕллон, минкъий сувӕллон, нӕуӕгигурд сувӕллон, ма нӕ еугурдӕрӕй зонӕн, паддзахади мизд зарплатитӕ нӕ фагӕ кодтонцӕ. Нӕ фагӕ кодтонцӕ. Фал байрохӕн сӕрӕн разиндтӕ уӕддӕр хечи рӕстӕг дӕр ӕма чи ргъуди кодтай, райнӕ сӕ дзорай дӕхуӕдӕг лӕмбунӕгдӕр. Уӕд мин нӕ фагӕ кодта зарплатӕ айдагъдӕр, ма тъортитӕ кӕнун райдӕдтон. Ма сӕ дӕхуӕдӕг ӕргъуди кӕнисӕ рецепттӕ? Некӕд некӕми ахур кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг сувӕллонӕн ӕй ести ку багъӕуа, уӕд уже нецӕбӕл алцидӕр базондзӕй. Гъе дӕр базудтон. Еу хатт искодтон свадебный торт киндзӕхсӕвӕрмӕ. Ма фӕрсун райдӕдтонцӕ, уой ка скодта, кӕми сӕ ка скодтайтӕ. Ма уотемӕй мӕ къахбӕл слодтӕн, мӕ сувӕллони схастон. Дӕ тортити нимӕдзӕ фулдӕрӕй-фулдӕр кодта, ма ачи бон дӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕуун кӕнӕ хечи куст, ма дин цӕхӕн торт искӕндзӕнӕ? Графские развалини. Санаторий ма ку кустон, уӕд конкурс адтӕй, ма ди мӕ торт первый место ниййахӕста. Е нур дӕр уин бавзарон, как ма искӕнӕн. Ӕхсӕзӕйки ма сӕкӕр ма инсад. Еуони еуонӕ искӕндзӕнӕн, сӕ цагътан дзӕбӕх ма сӕ пеци байвардтон. Нӕ содӕ нӕ гъӕуй, ванилин бафтаудзӕнӕн. Ӕйкитӕй ба уӕлдай нӕййес, нӕ? Уорс ӕйкитӕ хуӕздӕр фӕуунцӕ торт кӕнунмӕ. Цуппарей бӕлмӕ еске ку рбадзоридӕ цуппар сахатти изӕрӕй исон ма ӕртӕ торти кӕнун гъудӕй, уӕд е мӕммӕ нечи кастӕй. Ма си ракӕннӕ, фалӕ уой фӕсте ба мӕ бон тортитӕмӕ кӕсун дӕр нӕбал адтӕй. Фӕллайгӕ хабар кодтон, но в детском ба некӕд бакодтон. Мӕ къухтӕ рахснун. Венчиктӕ бакӕнун. Сӕкӕр ӕма айки уорси хӕццӕ ма нур ба бортӕ бафтудта, мӕнӕ ба ванильный сахар нӕ. Нӕ къинсӕбӕл инсад бафтудтан, ма нур ба мӕнӕ никкӕнӕ тебинӕ. О, мӕ биццеу мин еу дӕсебӕл дӕр ку загътайдӕ торт мӕ гъӕуй, уӕддӕр неци мӕмӕ кастӕй ма ин ракодтон. Мӕ внучкӕн нур бӕргӕ ракӕнинӕ мӕ рази ку айдӕуӕд. Мӕнӕ темӕ ин хъӕбӕр нежный вкус фӕууй. Нӕ хорз байвардтан, нӕ тортӕн ӕ сӕйраг хайтӕй уой байвардтан. Махе нур ба цӕйбӕрцӕ рӕстӕг гъӕуй, уоля цӕмӕй исфица? Еу 30 минут, но не больше. Сахатирдӕг. Ема ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн сахатирдӕг. Цалинмӕ фицуй нӕ торт, уӕдмӕ ба... Крем ракӕндзӕн уӕдмӕ. О, уӕдмӕ бал нӕ крем ракӕн. Загуститель для сливок, так. Тойдыр рафтуттан. Да. На сливки табал бафтуттан сгущенных. Да. Ердак. Ӕрбалух кодтан, цӕмӕй тагъддӕр рауазал уа, уой туххӕй, ӕндӕр ба мӕ бауадзун гъудӕй. Мӕнӕн дӕр мӕнӕ байхӕс кодта кӕчи рӕсугъд тортти хецау рецепти хецау. Ма мӕнӕс дӕр мӕнӕ архайун, а фӕрстӕбӕл ин крем кӕнун. Дессаги торт, дессаги, Оля. Дӕумӕ кӕсгӕй, уотӕ кӕсуй адӕймаг, ма мӕнӕ хъӕбӕр ӕнцонгӕнӕн ӕй, фал ракосун ба гъӕуй. Альбина, мӕ торт зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ӕгӕр дессаги торт. Мӕнӕ кӕсунӕй дӕр имӕ не фсӕдун. Сӕрӕн адӕймаг алли гъуддагмӕ дӕр фӕууй сӕрӕн фӕззӕгъунцӕ. Оля, ач бон нӕ деси бафтудтай. Алли гъуддаги дӕр дин хечи сӕрӕндзийнадӕ дӕмӕ ес. Имӕ дин ач бон ба арфӕ кӕнӕн. Дӕ цӕрӕнбон берӕ, уӕ цӕрӕнбон берӕ. Нур нӕмӕ мӕнӕ ка кӕсуйна, течи дзӕбӕхадӕн ма дӕ бонӕй раарфӕ кӕнун. Машин дӕ зӕрдӕ чи цӕуй? Самый главный ӕнӕнезонтӕ, хеута адӕми уарзон куд уонцӕ, самый главный, мӕнӕ мӕн куд уарзунцӕ адӕм, ма мӕ рази куд ӕрбалӕуунцӕ алли гъуддаги дӕр. Тӕккӕ уотӕ мӕ кӕсуй, хе уомӕй важныйдӕр неци ӕй. Ма еунӕгӕй ма ке байзайӕд, адӕми фарнӕ сӕ уӕд еугурей дӕр. Еудта ма Альбинӕ хеуомӕ ковун, цӕмӕй ма фулдӕр ӕнзти цӕйбӕрцӕ ӕнгъезуй, хеуойбӕрцӕ ма косгӕ куд кӕнон, куд нӕмӕ рарветунцӕ, уотӕ. Мӕхуӕдӕг некӕд рандӕуонцӕ. Дӕ сӕдӕ анзмӕ, мадта, дӕ сӕдӕ анзмӕ. Дӕ цӕрӕнбон берӕ. Арветунцӕ дин сӕ зартӕ боламӕргътӕ, Мӕйи рохсӕй нӕ зиннунцӕ арви мегътӕ. Ду дӕ мин хӕдзар, алцӕмӕй хуӕздӕр, Байрӕзӕ мӕ минкъий тикис ду мӕ зӕрдӕ. Ду дӕ мин хӕдзар, мӕ дуйней рохс, Байрӕзӕ мӕ минкъий тике. Ду дӕ мин хӕдзар, мӕ дуйней рохс, Байрӕзӕ мӕ минкъий тикис ду мӕ зӕрдӕ. Оля, цал адӕймагӕн банхус кодтай дӕ кусти медӕгӕ ӕнӕнездзийнади туххӕй, уал хуарзи дӕ уӕд. Сӕдӕ анзей уӕнгӕ фӕццӕрӕ, ма дӕ Хуцау ӕнӕуой дӕр фӕццӕрун кӕндзӕй, уомӕн ӕма адӕмӕн хӕссис ӕнӕнездзийнадӕ. Гъема дӕ Хуцау сӕдӕ анзей къӕсӕрбӕл куд бахезун кӕна, еуӕхӕн амонд сау раттӕд. Адӕймаг ӕ зӕрдӕй чи гъуддаг кӕна, е Хуцауи фӕндонӕй. Ӕма ин Хуцауи хечи ацъагъуӕ лӕвӕрдӕй ма Хуцауи фӕндон кӕнуй. Ма мӕ фӕндуй ма берӕ ӕнзти ма берӕ адӕмтӕн хуарз ӕнхус куд бакӕна. Ечи хуарздзийнадӕ Хуцау саккаг кӕнӕд. Адӕни дзӕбӕх кӕнуй. Ӕма ин ӕхецӕн дӕр берӕ хуарздзийнадӕ Хуцау куд саккаг кӕна. Ӕ хеуӕнттӕн, ӕ кӕстӕртӕн ке уарзуй, ка уарзунцӕ хеуонӕн. Азтӕ сӕхи ӕвдисынц. Ӕмӕ уже адӕймаг уыйбӕрц тых дӕр нал вӕййы, рынчын дӕр кӕны, ӕнӕниз адӕмтӕ тынг гыццыли бонизӕрмӕ уыцы къӕхтыл фӕлӕуу, уый у тынг зын. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхимӕ уыйбӕрц хъарутӕ ары, ӕмӕ уӕддӕр йӕ зонындзинад рынчынтӕн дӕтты ӕмӕ йӕ фӕнды, рынчын куы ахиза, уӕд зӕгъа, мӕнӕ мын куыд баххуыс кодта. Гъемӕ мах дӕр ын зӕгъӕм, ӕмӕ Оля, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, ӕнӕниздзинад, бынтон ӕнӕниз нӕ ӕртӕккӕ, стӕй мах карӕны уже ӕнӕрынчын нал и, ды дӕр баййӕфтай низтӕ, фӕлӕ абоны бон уӕддӕр дзӕбӕх куыд уай ӕмӕ ма бирӕ азтӕ дӕ бон рынчынтӕн куыд уа ӕххуысгӕнӕг. Хӕчи бон дӕр хецӕн бунат нӕма еруй, косуй ма косуй ма косуй. Еунӕг гъуддаг дӕр ӕнӕгъдауӕй некӕд ниууагъта Оля. Хеуони хӕццӕ дӕр, ӕмбӕлтти астӕу дӕр. Хӕчи бон дӕр уарзон, уарзон цард кӕнӕн. Оли еугурӕй дӕр зонунцӕ иуазӕг, иуазӕгимӕ куд кадгин ӕй, уой. Ӕ къӕбӕр ӕма ӕ цӕнхӕ ке рази нӕма ӕривардта, адӕм дӕр ӕй уой туххӕй берӕ уарзунцӕ. Уарзон ӕй, хъӕбӕр уарзон, ӕгъдаугин, удта адӕмуарзон адӕймаг ӕй. Ма ин мӕ цӕстӕ хъӕбӕр уарзун ӕнӕнездзийнадӕ имӕ зӕрдӕрохсӕй куд цӕра уотӕ хъӕбӕр. Адӕми фарнӕй ӕй хайгин Оля, ӕ кустӕй райуй ӕ зӕрдӕ. Арфӕйаг уо, Оля, ӕма дӕ къохтӕ фӕрнӕй фӕддарӕ.